Gyda'i golygfeydd prydferth, mae'n hawdd gweld pan fod cymaint o bobl eisiau dod i ben llun ar eu gwyliau. Ond mae nifer y bobl sy'n prynu tai ha mwyn eu defnyddio nhw ar eu gwyliau yn golygu bod llawer y bobl leol methu fforddio prynu tŷ. Yn ysgol Botwnog, mae'r disgyblion yma yn poeni am y sefyllfa. Does am tai newydd yn cael ei adeiladu na chwaith, so does am ffordd i bobl sydd wedi cael ei geni yn yr ardal sy'n eisiau aros na. Cario ymlaen i fyw na pam nhw wedi tyfu fyny, wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod digon o bobl yn gwneud pethau i newid sut mae. Dwi'n gweld yn gweithygu bob blwyddyn, a dwi'n gweld fi a fy ffrindiau'n gallu byw yn lle da ni'n byw rwan yn y dyfodol, hyd yn yr ysneisio. Mae yna lot o dau ha, mae yna ormod, achos does ddim digon o dau lle fydra ni symud iddo fo. Mae yna newid mawr i pan mae'n dod i'r gaea, jyst neb yma. Dwi'n eisiau stopio twristiaeth yn gyfan gwbl, achos da ni'n rhedeg mas garafannau, so mae'n hwyl i fi'n dibynnu nhw i radda. Ond dwi'n gwybod eich sa'r cyngor yn eich codi tai fforddiadwy lle mond pobl Gymraeg sy'n cael ei prynu nhw. Mae Cyngor Gwynedd yn gobeithio gwneud hi'n fwy anodd i droi cartre yn dŷ ha, ond mae rhai yn erbyn hynny. Ond mae yna alw hefyd am wneud rhywbeth i helpu pobl ifanc yr ardal.